жүлдіп, Берек Жансая Жанғали қызы. Мен 10-ші сыныптың оқушысымын. Біріншіден, айналандағы жақын достарыма, әрдайым көмек қолын созуға дайын тұратын ұстаздарыма, және де осы 90-шы мектептің оқушысы болғаныма үлкен алғыс айтқым келеді. Отбасы мен достарының қолдауынсыз президентке үміткер болу, немесе өзіне сенімді болу өте қиын. Солардың арқасында мен өз кемшіліктерімді түзеп, дұрыс жолға сала білдім. Ата-анам маған шынайылықты, еңбексүйгіштікті үйретсе, достарымнан адамгершілікті, кішіпейілділікті үйрендім. Ұстанымым үлкенге құрмет, кішіге қамқор, досқа адал болу. Өнерлі өрге жүзер деп қалаға айтпақшы ән айтумен сурет салу мені кішкене кезімнен бері қызықтырды. Аудандық республикалық ән байқауларынан жүлделі орындар алумен қатар сурет байқауларынан да өз бағымды сынап жүрмін. Сыныптың сынып басшысымын. Мен уақытты тиімді пайдаланып күнделікті күн тәртібін ұстанамын. Және алдыма мақсат қойып, сол мақсатқа жету үшін стратегиялық бағыт таңдаймын. Алға қарай ұмтыла білетін адам ғана нағыз көшбасшы атанып, өз мақсаттарына жететіні анық. Алдымызда айқын мақсаттар қойылды. Олардың орындалуында сіздердің дауыстарыңыз өте маңызды болмақ. Таңдау сізден, әрекет бізден.